Langpher zet ke va FT rikama me phupen indeng thom ke beke thom me sen pen pachun pon theka puthak kachoro pajerpong Sengkan sorhini reng kora pho aparman project loni phai isi ani indeng thom ke beke thom Langpher havar karbiri sunim so ronga je ke talon ponalong ke cheng pen ki jut arani an me sen pen ke pachun pon longa puthak tirkama me phu madhuram lek the hin pen tirkama me long kachorab dun abang pi ke doan atuma phantame ninga klong pen kachoro pi pajerpong labang so ni piara ni mesen pen pachon pon long pa me puthak Langpher havar karbiru sunim so ronga je tirkama me phu anparta Karbiang Long Autonomous Council EM Madhuram Lekthi ahin pen tirkama me along kachorab dun committee subcommittee convener klembang kubang phi ke doan anparta Langpher aradaphan labang so havar karbiru sunim so ronga je mesen lapen ing samjin pen kapachon long aputhak alangli hin pen ning arong alam thi chapaklang po lapen karbi chutang asong Langpher havar me phu Prameswar ingte hin pen setami tirkama me phan kachuro lam thi chapaklang po lapen kebang jilang apora hutami anso se nang churap nang chutudun padopo pusi alangli hin pen kachuniuri padolo bolong komanchi pen ni poliantera news first Karbiang Long Ingarong pik alo pini bangke kedamtang ciklo yon bagdo labangso thongkap raket komangdeng Langpher havar isunin sorong aje ketalon ponji aphan atisik kacedang keklem kedam lahaya puthak nilitum ciklo yon bagdo adugawe labangso ajutang kepangcu ponji aphan keklem kedam cisik cedang ponpen pini phan abangke kijut sih arni an asonlo lazila bangso kecepate nipli tarik ingko ranar kepen pini tarik isian pini bange kijut siarani lo labangso arani an tame ilitum dang Langpher havar long mesen pen ilitum talon ponlong lo lapen ke kecepate son an setame tiripia mahin pen kaping khata teng pen cepate son an setame cepate ponlong lo lapen ke havar tin setame son tin kecepate lo tanang cerap lo cetudun labang ke ilitum ceteklong lo kasi pini nili genenge kang tu bangke lalo ilitum majutang non bangke nang chobom lo lapen ke klem ke tami tum ta non bangke bori pon boblo kasi non e prang ke bangi ya an se ilitum makhaya jutang ilitum makhaya mumang amsongan ke ilitum di pada bangke ang hek nang klat boblo kasi la solo anutin bang putin ta kacerap unangki lalu protante an se ilitum khaya jutang ilitum pindek sun pada tapi amsong ilitum non ilitum langam sedang ikut si karbi tuma jutang Kirengeng asonang manlo 1974 anding karpen langam florang ke roini ate hai alang itu kabori pon pen labang so jutang kosong ke pangcu monji mapolang itu kabori pon apa alang itu labang so akhai pan angsongan ke ponji pan alang itu kabori pon pen pineng ana bangke ili to mahawar dina long suname thongkepra ke khomang dengan ledam lo lapen ke Karbiang Long Karbi Youth Festival long taralang so itu ili to ke talon pon labang ke kepra Hini an ke cokan lo penengan bangke nasi ili to Karbiang khai tum tanon ke ili to majutang enang mana ili to mangsong li lo ili to majutang nona bangke kangbuji kali nona bangke ili to ya jutang bangta nona bangke paprangum bombo lasi ili to jorowek ni ili to non Karbiang Long Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Rohang Kapori pen jutang pulang ke isibet lo ladak khai lang we dhroma lam ave kulabang so kapori pon pen nona bangke jutang stay long we dak lam long alang liwan lo alang kapori pen contoh sing pro ke ha rasut maju keyboard maut laben ke CM Sir Dr. Tuliram Rohang ke ha lang itu kapori pon pen non Karbiang Long jutang lagi isibet dak lam long sidolo ayo desi Karbiang Long asap so ilitung Kirengeng asal cetek lang lo je jutang kami politicalize ke ponji pan kabori da dolo asi hola so hut ili to masiem sar arjap tum thipen non ili tum jutang apa ke non sivet ili tum sivet aklam lo ili tum ceman lo da pen ke non apa ke hawarten sitame la puson ke talon pon ili tum thek pon lo da pen ke patmi di khemjong tarik ko ra sike par ni ili tum masiem sar da ili tum bolong komaji bate Langpher hawar mailong alali rongaje kampu amailong samela lisi dapen opportunity kang lo je kewangian ikana bangke lamena maya panasona kang alang ligido non lak poke pen suri crorisian 1 crore an ke pabat pon tik la sona kasi karbi
Karbi Cultural Society KCS apanta hawartin apanta pe muning pe na bangke ke pathik konje panalang li kuti si panda ponelo kasila kuti siang mo pe longgoran trop homosti longas tame alang li hawartin apanta me kipi ponje pansi li tuman siang sa panda ponelo la hello ele to bangke ili to majutang panili to paring bek ni la penke pangchu bek ni lan lo blodan kan sili to makhai tame bangso khai la karbia khai poan se ba dum nan chini ji nasila hello ningaro pilo pinida lang fera long la bangso to kera thomangdeng ke cheng pen ke jut an nang cherap nang chito dum la ke on nilitum matro la dirika mamai ken kabori pole la bangso to kera ba thom ke churput la pukali ladak nang cherap nang chito dum nang hawara mai remesoring ti binut terang la pen ke simon rong hang alang litum katu kawi ladak dirika hawara mai tum na pikara teng pet dirika mamai tum tala so teng ni tum klep pono la pen ke dirika mamai long ladak kaprek sub committee do as alang litum ana sai ke pengat teng pen ang cerap tum tega jok laga bori tum tega jok sing bini litum besen pen litum talon pono lo la pen ke ladak nang cerap nang citu tum tepik ladak nang cerap tum officers pen cenglo nang cerap tum officers tum ano panapang kami nili dak labang so tum kera ke thom awara mai pu ahin pen alang litum suri akan churu la pen kardom bajir lo la pen ke ladak chukamar ke claim tum sakuri ke claim tum master ke claim punon third grade ke claim punon fourth grade ke claim tum punon height pakaching wala joine alang litum ta pinangan nang cerap nang citu tum lo la pen ke dak ke selet lang fera awara lo ronga sarma itu la pen sorkari gabura tum alang litum tame kita nang cerap tum ke do pena jok sini tum pacun ponong lo la pen ke dadak bepar BH ke klaim atum ta di tangga farman pasap surat kita nang cerap tum tupik kasilasu nang cerap tum bangku ana panili tum pining la tum kera to mangdeng hawari sudim soro gaje katalon dirika mamai la pen ke hawara main penala tum suri akan suru pajiri lo la pen ke sigi ni ke kan to bangke dele tum dang lang fera lo long koira sia nang bat lo non ke sancho mamai long koira sia nang dolo kasila long koira sia sancho matum ta nang cepate tum pamelo tapi isi ilong ni sancho tum to ala da kadure pe na jo alang litum na cepate tu na long sapso katiku ka son tek long sila ai alang litum manabe pamohet dili rurang sina sarpun muka namalin labang so muka namalin kangku tambe ni achini pono jone ni pono te terangia ni kan pe na bangke udah mai litum masap so katiku te do ala so bang litum pacok limpen cerap tu tegia pan rong sarung sarpen cenglo mekar bitu tuan tambe langsung cerap tu je padilihin dan jone ni pono lantai lo nili puji pakai boleh tunggu cisi ke penangkan aji gede me cisi lo reception cisi gusta me तो जो नहीं जो अब अपना से रिसीव में सेंग दा भी लिटुम प्लान प्लानिंग है यार कोला अपन कच्चिसों वाला मपुता समय प्लान वाला जुता फरमान कच्चिसों मपुता समय लिटुम प्लान किसी को ऐसी कच्चिसिक में पता बजाने लाने किसुं लाने का तरफ बंगाली लिटुम किथे को लाने अके लिटुम लांग फेर लांग मंगके कच्चिराप कच्चित्तो labangso jutang farman ke farman lamer farman ma aso kacira kacitu bang gopi ke joine apuson kisum ko bang ke litum ke kolong le oi kisuman asan chomlong halalong bang ke kisuman arong long kacira kacitu bang asap so ke kom na do ijun na do ko efek tame halang litum bor ipen jutang ke cingon lamer ke cingon lapen dinding ke cingon laso kabor ipen ajok alang litum bustame inkoira isi asan chomben mangke inkoyan mangke pining lang lo lama mangke labang so inko isi asan chomben kumata atim mate kuma junong si first best team ka migo sa mo jok ka pangda ka teng lo long te nili ana ning ka we was tame ning ke do teng lo te ke teng si bang mangke la lo itung la na wolong komajilong lo ke Charlie tum da Rugasen College tum si best team nang nampon lo papen second best bang bangke musu so terang tantili tepi lapen third bang bangke ingchong asan chong chegatu alang tum si ke dam apu son si ni li ke chini dun so kan alin penisi jutang farman lang terlong KTMS ahin pen